Tension gripped the Santikali Ashram area under Radhapur police station late Wednesday night after miscreants targeted labor workers of the IGGL company with a locally handmade bomb. The blast, which occurred inside the workers' quarters, has sparked a wave of fear, prompting many laborers to attempt a midnight exodus from the site. Upon hearing of the incident, Suraj Debbarma, president of YTF, rushed the spot. This follows a disturbing pattern of violence. Just weeks prior, the same group of miscreants reportedly launched a physical assault on the workers, looting their cash and vandalizing company property. The deafening sound of the handmade bomb caused immediate panic. Fearing a follow-up attack, several workers began packing their belongings to flee the area immediately, citing a total lack of security. A worker, visibly shaken, narrated the ordeal to reporters, detailing how the miscreants have been systematically haunting them. Je nini o jaga gothona wngmani, bar bar gothona wngma tamo tini gothona tamo bwtwi sai khna gari kisa. Tini hwnkhe omo hai gothona wng thangkha, ang jokhon nokni phaiwi thunani hwnwi bisina boi tongkha. Koita time wngkha na? Emne 8:45 rok wngkha na. Hwnkhe a time o ani je oro tongnai labour rok, borok bo mai chabai, baksa mai chabai ya kho, baksa mai chabai oro achuklai kok salai tongo. Kisa khorang kotor kotor khe salai kha ta, baksa mobile nai tongo. Hwnkhe ang khe o building tola o bisina boi tongmani. A somoio kaisa awaj kotorma khe perkha, boom. Abo boom no. Hwnkhe a somoio chini o samung tangnai rok bo aneng kharwi thangbai kha. Hwnkhe ang bo pala maliya atumsa tomok chai thangkha. Hwnkhe ani bike tongo, bike chabi nai tikhlaiwi ang bo kharwi thangkha. Last o hwnkhe bongno sai kwlangkha, norok kisa sak samli tongbai gra di, sabjani bo phai rw phaikha, abo to chwng bo nukya. Abo hai kha. Hwnkhe kuno nwng bike khorang sobdo rok khna khna? Bike khorang sobdo rok abo kunu khnaya. Kunu khnaya na? Obo je khainai rok sobo wngkha nwng sai da mankha? Abo to sabjani khaikha tamo hinwi sanai. Hor kuthuk jora omo hai khe khaimani, samung sitra khainai rok no wngkha na nwng uansuk da? Abo khe kubui kok no. Ang niji bo bujakna naikha. Hwnkhe ano buna naimani abo ang belcha rok romwi seklaikha. Ang bo siniya, mwkhang ri khapungjak. Bwswk rang twlangkha o jora khe? Rang twlangkha 30,500. 30,500. Abono kare. Hwnkhe oro ani oro tongnai labour rokno bubaikha. Hwnkhe ano buna naima khe ang belcha rok kasukha yak bai. Hwnkhe ano khe to thapra phungnwi rwkha puila phaikhe no. Abo khe thangnaini gothona. Thangnaini gothona ta abo. Abo bunai rok khe nwng sire sini? Bunai rok tang sip siniya. Mwkhang ri khapungjak. Hwnkhe mane bo party ni khairok se nwng simiya na? Abo to ang aswk ani knowledge o kwrwi abo hai rok. Bo party jan khaikha, ang bo saimaya. Hwnkhe o je tin je tabuk kichik michik tongmani aphuru tanwi kwlangjakmani da? Aphuru tanwi kwlangmani koi tini o borok, motor ni box rok bokhok baikha, tin sichikha, chini current bulb bokhok baikha pura. I kor table belsa bo bumani ha borok pura kwbai mamang. Aphuru je gothona wngmani, norokno nana direct butharnani bagwi da norokno target khaijak nang, tamoni bagwi target khaijak aphuru? Abo to butharnani bagwi da phaikha na rangni lubui da phaikha, abo to chwng aswk saimaya. Hwnkhe borok phaiwi puila to hwnpaikha, "Keda ase, keda ase," hwnwi hwnkha hwnkhe. Tamo wansa da nangkha borok Debbarma? Borok chini borok no. Chini borok no. Debbarma. Hwnkhe nwng o je borok no sira sini aphuru rogo se sinikha? Ang siniya. Tini ni je gothona wngma khe je bum phatrikha. Nwng bum khorang khnamani koita rok khnakha nini bum khorang? Bum khorang khnamani emni 8:45 tamkha. 8:45. Ani idea o. Nini sinimung? Ani bumung Soron Debbarma. Nwng bo jaga duty khai? Ang oro no duty khai, ang security guard khai. Bo jaga? Eko, L GF. GS company. O jaga nwng duty khai? Nini bumung? Soron Debbarma. Nini para? Ani para Gobinda Thakur. Tam bahai gotona wngwi norok tabuk horogo bag rok twi lai jak abo? Chwng mai cha paigwi kisa rest khlaimani ro. Kisa hothat kore bom phatai rwkha. Kong khe wngya kok sobdo khlaiwi. Nuda nukha. Aboni bagwi chwng kirigwi tai jito kha kha ta. Bolongo. Bolong bwskango. Bolong digi kharbai khe norok. Norok koijon tongma jaga? Chwng noi jona no tongo. Noi jona tongo. Hwnkhe oram oram nokni o jaga ma hai khe rogo je bujago rang sekjago. Khe o borok da khai paikha na hwnkhe tamo bwtwi norok. Abono to chwng bo sai manliya. Khe amo khe norokno bum phatirmani sobo wngkha na norok sai da man? Chwng sai manya sabono. Sai manya. Koita rok bum phatikha norokno? 9ta digi. 8:40 erokom bajijak. 9ta, 8:45. Aphuru chwng mai chajak, kebo mai chajakya tongo, hwnkhe baksano hwnkhe jamra tongo, noi jona hwnkhe ba. Orono tei Ponto khe oro swtwina phaikha, hwnkhe bisna swnai tongo. Oskai dam khe khna phase, tei hot phase kwkhrang khe emon erokom khe akromon moto khe tongkha, hwnkhe ang le bono tama jani wngkha last hwnkhe ang le abar bono ringsugwi hakha. Mane hor kwchwng kwchwng ma nukha. Emon kwkhrang ase bum phatik hwnkhe tama. Biyang digi, biyang digi. Biyang digi no. Biyang digi. Biyang puito klai thangkha wngwi nai de. Norok tongmani ukuluk digi phari da na. Omo hai hwnkhe o gana rok se ma tongo. Kai bwswk phati, kai bwswk phati phati khorang. Ekta no phati o. Ekta phati o na. Norok wansukmung nokno bwtharna bagwi de omo khe bum rwjak khna. Ang bono samya, khe ang bo kio iro kono. Chini wansukma khe to bwswngno kogwi rwkhai to chwngbo bebakno thwinai. Ba bwswng di kok kha, butharnani di phaikha na khe. Emni di sikrimani di wngkha chwngbo kaham khe sai manya. Norok tini koi jona labour tongmani jaga? Noi jona. Noi jona tongo. Biyang ni norok khe? Chwng Bilonia division. Bilonia ni. Norok joto Bilonia ni. Ek jaga ni no. Mane oro thuwi samung khlai tongmani phaimani ta na. Khe o jaga bwskang salogo bo omo khe rang rok sekjak tongmani norok khna khna khe sai da mankha. Ang no tongo aphuru. Hwnkhe kono party ni ya jati ni emon somporko ya chwngbo hwnkhe bairani phaimani se, hwnkhe ba samung tangna phaimani ba. Hwnkhe bo rang di dina phaikha, tongna di phaikha, chwngbo bono samya ta. Hwnkhe bahai khe borok sapra bupra khaigwi motor nosto khaikha. Abo khe thangnani horni gotona o ta na? Aphuru khlaikha, hwnkhe ang bo sigo hwnkhe do pailai situng hwnkhe ka chini je mistri tei waisa phaidi, waisa wngkha hwnkhe tei dui bar wngna da. Hwnkhe hwnkhe ang bo phaikha. Hwnkhe phaimani pore hwnkhe tini hwnkhe omo akromon hwnkhe bum phatikha hwnkhe chwngno bebakno thangnani ma juga kha ta, jano to bachaina nangna bla. Rang kok puisa maya phano wngthu. Hwnkhe Prano to bachaina nangnai. Bachaina nangnai. Aboni bagwi chwng to pojar juga kha. Akai orono le chwng thuya tini. Police rok bo chwngno. Police rok phano wngthung, riya phano wngthung, chwng thuya. Police phaikha hwnkhe dui Pura rait ma tongnai. Pura rait phano tongthuk. Goto baro phaikha hwnkhe 2 ghonta ba 2.5 ghonta phano tongya, 1 ghonta phano tongya. 1:30, 2ta somoi se phaigwi bo. Waisano 5 minute se tongna. Par thango. Tabo horo le biyang thangna hwnwi bag rok kahi lai khe no. Chwngno oroni kutul na hwnwi. Oroni kutul nai. Nogo to thangmaya tabo horo. Norok bolong bising khari tongo. Bolong bising khari tongo hai da na khaching oke. Je o malik ni je o bumung je o nongni o jaga samung khai tongma norok malik ni bumung tongo. Malik ni bumung khai abo Avinash, Sukanto, Narayan, ar keha jani bumung maya. Hwnkhe o malik rok tini phar phaiya tabuk horo norok khobor da khaikha? Sudu phone bai mang. Norok tini khobor da khaikha? Khobor da khaikha? Khaya ko tabuk jor tei? Khlaiya. Tini phone khlaima se receive khlaiya. Receive khlaiya. Ponchai thani phone khlaijak receive khlaiya. Ang le siya borok se mistri hwnkhe. Khorok bwswk khe nukha je yang hor bum phatiwi hor kasamani. Chwng jitono nukha. Jitono chwng mai chapai o jaga no tongo ta. Norok o jaga no mane nong gandi nogo tongmani na? Aphuru o bum phatikha. Ang khe ri bisna swnangwi phaima se ponchono tei oro bo minus khe tongo hwnkhe emon kwkhwrang khe nungo hwnkhe hor. Kiri thangkha. Kiri thangkha. Botam wngkha waisa emon jar khaikhe sajnai kwrwi. Biyang puito phase kwlai thangkho. Bai kaisa thai. Norok khe tamo wansukha aphuru rogo? Uma, gunda no phaikha ta. Aphuru hwnkhe sapra bupra hai kwlangya diba. Teibo tini hwnkhe hai khe. Eto prano to ma bukha hwnkhe tini bo obo haino khaina phaikha ta. Hwnkhe rang sankha hwnkhe rang kwrwi khe rang rinai. Mukha mukhi hwnkhe to ang phano Dara jephano phaidi hinba sanai. Gotobar phaimale mwkhang ri khaphungjak hwnkhe siniya. Haikhe chwng le nijera nijera se hwnkhe ba. Jephano phaidi hinba sanai. Tini khe atwi sikok hai khe bum phatai rinai. Tio mwkhang ri khaphungkhe rang san phainai hwnkhe chwngbo siniya ta. Nwng phano dara ani elaka thangkha hwnkhe nwngbo no siniya wngnai. Ang phano nono siniya wngnai somoigo. Hwnkhe chwngbo bairani se hwnkhe ba. Hakchalma o Belonia sub divisional ni chwng khe. Tini khe nuda nukha khoroksa phano. Tini bo nuya dara, hwnkhe hor chuma se nungo, biral kwbangma. Chwng mai se chai tongo hwnkhe bahai. Norok wansukmung tamo bum phati rwo mai da? Sido janai. Bai khe wansuk thai. Chwng kono nugwi to saima ka bum no hingke jotono. Chwng kono sutro kwrwi mitro kwrwi hwnkhe ba. Nirapota chwng le chalai nunglai tonglai. Kam khlai. Kapang samung khaimani jito. Mai khoroksa chagwi. Isini rapota thuna hingke jito ready wngmani se hai hingke. Porishram khai chwngbo thunani chanani ektu chagwi nungwi rest khainani chwng nai. O somoi se ai khe khe. Porishramni bagwi chwngbo rest khaiwi. O lingjak kha hingkhe chwngbo thunani naikha bwle chagwi. Naidi it goda kauri kha buru ma jakha hingke bwrai wngnai. Pura it goda ma kha bwswk. O nok phasi nai de nang nai. Chwng se swnam bo no tongnai ba. O no bo lai khai se swnam ya nai ma se swnam ga. Tini le police rok phano thuya dara. Chwng thukla. Tini le police rok phano thuya, hor aswk tong phano thuya. No tini bor thana chabo. Ai nai. Thuliya tini tai. Thuya tini. Chwng thuya. Khana phunga khe nogo thanai abo hai de wanso. 15-20 minute bo thang paikha hinkhe, o somoi aro je gunda rok phaikha hinkhe chwngno. Om bo thaio tini je gothana nang bo thaio. Bo thaio gothana nang tini. O jagani bumung tamo? Atharghat. Atharghat. Ya khana phunga hinkhe no norok joto nogo tham khe nai tai tongliya khe nai. O jaga no aro samung khailiya ta. Tei samung khailiya na aro. Tang thai ba tangliya. O kwchal tuktai pha bum kor tang khe. Sujan khe khama nai de. Tai aro kong mago. Chwng to sujoya chajak se hinkhe ba chwng kharma kha. Yakung sai thangko. Kun dukhu nama kha? Lingka sing thangkha ta. Kun dukhu nama kha? Nai de, khule mane. Rwbung tongkha rwbung. Nai de. Hinkhe daksa mani jota phase bora thangko. Tukjamani. Biyang de ma kharka nang biyang. Omo tei, kike. O naiga na thang kabak kha. Imo tei na ma khao. Nai de. Nai de. Tama lama no sui thang nai de. O mai chana thang kale sui pha thang nai. Sui pha thang yo. Hani khaiching ma thang ta na. Saichung no. Obai kike oro ke naiga na thang. Dara tamung khu. Ni sama se. O khat di, khat di. Tini raha kisa police phai tongo hwnkhe ang phone khlaikha na, o police MLA rok na kogwi hwnkhe bichar sudron khlainai. Upon hearing of the incident, Suraj Debbarma, president of the YTF, rushed to spot to stand in solidarity with the laborers. Suraj Debbarma expressed sharp frustration and disappointment over the local administration's response that failed to arrive at the scene promptly. The YTF leader further escalated the situation by pointing fingers at the BJP, alleging their involvement behind the targeted violence against the workers. No jotono sibo, mo wngkha actually chini Radhapur thana tei Jompuijala thanani kwcharo kwlaijak, border kwlaijak. Hwnkhe o jaga hwnkhe emni chwng sinijakmani hwnkhe mo Santi Kali Ashram ni gana hwnwi chwng sinijago. Oro wngkha IGGL ni je tabuk construction choli tongmani. O jagao thangnai koikdin se swkang bo haino BJP ni themrang rok sujakok. Ar tei kunu khok, mane, khok huijaknai kwrwi. BJP ni themrang rok phaiwi o jaga butok khaiwi o jaga rang tlangwi thangmani chwng abo chwng norok joto nugo. Sondan Potrika o je kamani abo chwng nukjakha. Tini tei kaisa haino hai tamo wngkha o jaga o je chini o jaga handmade bomb, local handmade bomb abo swnamjak oro teisa khitarjakha. Oro khitarjakmani yagulo chwng khnamani poreno chini joto sikla rok chwng oro phaikha. Phaimani yagulo oro tongo chini oroni je mwrwknai chini Gobindo Thakur ni chini ani mama ni kwlaio, actually ani mama Suron. Bo bo oro tongwi tongmani. Aboni yagulo borok teisa phaiwi oro tini handmade bomb khitarmani yagulo kaisa oroni borokno kaisa sikirimung rwnani bagwi. Mono nukjago je bwskangni chongbarino twi ba jesphano kwlai o area o kaisa borok o sringkhol kaisa mane swnamnani borok chesta khai tongo. Ang oro jaga phaikha prai around 1 ghonta, 1 ghonta naisingkha, oroni Radhapurni OC no naisingkha, kintu tabuk sak jora phano kunu sokpaiya kho. SP bai kok salaikha, additional SP bai kok salaikha, kintu kunu amoni kunu tabuk sak jora reaction naiya kho. And chwng nukha Sondan Potrika o clearly Ekdom poriskar babe chwng nukha je o koyekjona borok rok o jaga phaiwi je themrang rok, rang sanai rok, rangno lutinai borok rok, borokni mungwi Sondan Potrika rok clearly bumung phaimani yagulo bo tini sak jora Radhapur OC kuno obono twi naimanya, kuno ekta step naimanya. Abo tam phaikha je SP ni, SP West ni je instigation bai je borokno thana ringjakha, thana ringjakmani pore borok tini amsa kunu result rimaya hinwi chwng abo jotono khwnakha hai se. Sobono chwng nukha hai se. I borok rokno ang sana naio hai se tumungno borok administration level ni hoite borok no ready khaimani khe we are here as a responsibility, as a responsible citizens of this area. O area ni responsible wngwi chwng ready tongo hai se, mono romnani bagwi. Amo ang koina naio, i borok rok wngkha tini kisu ekta Chief Minister ni dagimung bai, Bipin Debbarma ni dagimung bai, Reboti ni dagimung bai borok rok tini lorinai borok rok hai se. Abono borok naio je o bwskango Tiprasa area o sudu borok gundugul khai chesta khai handmade bomb bono rang puisa rwui borok Tiprasa rokno gumra khaina bai chesta hai se. Emong tongmano mahai nung tong hang khe chwngbo yak khajagwi tonglak do, chwngbo yak khajagwi tonglak, chwng bono jotesto chesta khai tongo. And mo hai rokno tongmano police administration theke kuno ekta mane borokno tamsanai yapri sejai hwnkhe chwng responsible citizens of this area wngwi chwng borokno yapri senai hai se. And mo tabuk sara sikla rok aware wngjak, joto sikla jotono ready wngjak, tongmano borok omo haino wngbai ha, mwthangya hwnkhe chwng just mo kahai nai tongo hai se. Nai tongmani yagulo chini bwskango beng list tongo. Sabo sabo tini o area o involve wngjak, sabo sabo mohai gothona involve wngjak. Jompuijala area ni wngthung, Takarjala area ni wngthung, nini Khumulwng area ni wngthung, chwng borokno already bong thani chwng list mankha. List manmani yagulo chwng just nai tongo. Jorani bisingo chwng bono reaction rwnai hinwi ang koinani muchungo hai se. And chwng thangwi nukha o Jompuijala area o thangnai koinwi se swkang mohai kwbangma borok chesta khai tong hai se. Kintu chwng khwnamani yagulo police administration thing kun najakya. Tongmung najak hwnkhe police administration is totally failure. Police administration mono failure khaimani bisingtwi chwng public le failure wnglak, abo ang poito tongo hai se. Hambai. Tabuk swk jora gonta khanek wng thangkha gotna wngmani. Tabuk phano Radhapur thanani OC ba thanani borok naima thang bodol phai sokphaiya. Hwnkhe borokno bobo hai norokni eko tongnai, kok phirokmung tongnai, tabuk swk jora phai sokphaiyani bagwi. Na, bo ang sanani naio, jodi no Radhapur thanani hoite borokni kuno naimwthang hoite borok jodi no kuno action naiya hwnkhe abo last o, last option o public no decide khainai hai se. Aphuru police rok ta nangjak thung. Public rok jephuru abono dainai khaiphuru hwnkhe police khe samni logi tongna ba. Because police hwnkhe borok sobsa neutral o ma tongo. Borok na public ni ya, na wngkon ya. Because police rok no chini bagwi justice nai rok hai se. Thangnani je gotna wngkha khe lutpat phano wngkha. Hwnkhe tini ni o gotna o khe tamni bagwi omo hai buma pekha khna? Mane maybe romdi borok maybe teisa hai lutpat khaina chesta wng tongna. Kaisa karon kaisa chini state kaisa development work wngwi tongo, kaisa development samung choli tongo. Mohai borok to sablai je BJP sudu mane development unnoti bo sai tongo. Kintu mohai kunu unnoti kwrwi. Je jaga development work, je jaga tribal welfare ni phang thung, borokno percentage rwmani yagulo se Tiprasa elaka o development work phai hai se. 10% rwdi, 12% rwdi, 15% rwdi yagulo se nini Tiprasa ni elaka o development work phai. Karon omo hai development work rokno, omo hai development ni samung rokno borok bwskango mane tamsanai kati rwui borok kasuwi kasuwi borok chanani abono bong kaisa chesta. While no fatalities were reported in the initial blast, a psychological impact left the innocent workers terrified for their lives. Bureau Report, Chini Khorang.